nan kita hormati, Buya kita Ketua MUI, Majelis Ulama Indonesia Pasaman Barat, alhamdulillah beliau bersama kita. Selanjutnya, tentu para pengurus Masjid Agung atau Masjid Raya, Masjid Besar Pasaman Barat. Alhamdulillah, baru sakali kini baru ambo masuak ka masajik ko, Pak. Tibo di dalam ambo caliak tadi, kato ambo, kok payuang nan di Madinah tu tadi, yo. Kiro ndak payuang, yo. Kok desainnyo kayak baju setek, Pak. Selanjutnya yang kami hormati tentunya para pemuka-pemuka masyarakat, angku-angku yang mamak, imam khatib, cadiak pandai, suluah pantarang nagari, pai tampek kito badayo, ka pulang tampek kito babarito. Selanjutnya kami hormati bapak-bapak beserta ibu-ibu, umumnya seluruh masyarakat Simpang Ampek, baik yang hadir ataupun yang tidak hadir, ataupun yang mancaliak kami di media sekalipun, di mana saja urang Pasaman Barat berada. Ambo tanya tadi dari pengurus, semenjak tahun 2018 terhenti kajian kami di Bangko. Maka insya Allah, terdengar dari MUI tadi bahwa akan dilaksanakan wirid rutin sakali saminggu, ba'da maghrib sampai isya. Baa kiro-kiro dunsanak, bapak jo ibu, kok dapek wirid sakali saminggu, lai sanang ati awak? Lai suko awak datang ka masajik? Kito caliak basamo-samo. Mudah-mudahan. Baik, pertama dan utama sekali tentunya kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala karena berkat rahmat dan karunia Allah, kito lah bisa hadir, nan jauah kito lah tibo, nan ampia kito lah datang dalam rangka halal bihalal atau takbir akbar di dalam rangka Lebaran ini. Untuk itu, Bapak Ibu, mari semua kita bersyukur kepada Allah dengan mengucapkan kalimat Alhamdulillahirabbil alamin. Salawat beriringan dengan salam yang mengandung kemuliaan dunia dan akhirat. Samo-samo kito hadiahkan kapado arwah junjungan kito, yaitu Sayyidina Mustafa Muhammad. Ibu dan Nabi Muhammad itu artinya juga bersama beliau. Kalau kami di Pariaman, Bu, yo, kalau danga namo Nabi itu masalah baik, Bu. Ibu-ibu siko, lai nampak, Bu? Ibu dari sebagian pagar, yo, siko apa gitu. Masuk ke kamar dulu, nampak ibu pun lewat, oh, itu tegak. Ulang lagi ya, Bapak Ibu, mari kita bersalawat kepada arwah junjungan kita, yakni yang besar Mustafa Muhammad. Kasih aja, Pak. Thank you. Pendahuluan kata kita cukupkan sedemikian. قال الله تعالى في القرآن الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Kato Allah, apabilo tibo wakatu mati. Ini terang, Pak. Ah, lain, Pak, mati. Kadang ini pukul dia tengah, ya. 72 tu. Kalau 72 ko, patuiknyo lah mati dek Bapak. Tapi apak iduik juo lai? Insya Allah, Pak. Patuiknyo lah mati dek Bapak. Umua Nabi awak 63. Umua apak lah 72. Kalau balabiah, nah, artinyo, Ustaz, kenapa Tuangku baru sajo manyampaikan kaji di musajik kami, kok mambahas masalah mati? Kato Buya apo di pondok pesantren, apabilo urang partamo mangaji jo awak, mako sadarkanlah urang itu dulu bahwa inyo ka mati. Kalau lai takana dek inyo iduik ka batukar jo mati, lai takana dek inyo kuliah ka batukar jo akhirat, apo juo sampai ka diri akhirnyo, Pak. Tapi kadang-kadang ado manusia ko, Pak, ndak takana dek inyo maso inyo ka mati, Pak. Kato inyo ka gagah jo taruih. Kato inyo ka jadi urang bapangkek jo taruih. Kato inyo ka kayo jo taruih. Kironyo indak, Pak. Suatu saat, sedang dinas, sedang kayo, sedang barasaki, sedang muda, ndak paralu tua, kadang ndak sakik gitu, Pak. Tibo waktunyo, iza, apabilo tibo waktu itu, Bapak Ibu, ndak bisa kito tawar, ndak bisa minta waktu lagi. Oleh sebab karena itu, ambo himbau seluruh masyarakat, khususnyo jamaah Masjid Agung ini, pastikan kito sabananyo, Pak, siapkan diri untuk inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nyo kalau lah tibo wakatu tu nanti, Pak, ya. Wakatu mati tu. Kalau lah tibo, awak ndak bisa doh, Pak, mangamehan sagalo nan punyo awak. Oh, rumah awak, pangkek awak, arato awak, nan sawit awak, nan lah bahektar-hektar, lah kayo awak, Pak, tangguang sabanta, Pak, 3.200 kilo, Pak. Tapi ampek kali panen je, Pak. Kini bara lai baji tukang sawit, Pak? Bara kini lai? 1.400 je lai. 1.400 je lai, Pak. Patang sampai 3.500. Lah kayo urang pasaman, Pak. Kuliah di Baiturrahmah 60 juta, lulus dari Pak Brunei. Kini pupuak lai, Pak. Harago sawit turun. Pupuak lai turun harago, Pak. Ha, tu modelnyo, Pak. Kalau bakato harago sawit naiak, pupuak naiak, aman juo, Pak. Pikiran sawit haragonyo turun, pupuak tu nyo tatap naiak harago lai. Tu model kalabiahan negara awak ni, Pak. Mudah-mudahan sudah harago sawit tu bisa stabil baliak, minimal nanti di ateh rata-rata 2.500, 2.500 sakilo lah, Pak. Biaso di bawah 2.000 dah kalau pupuak sawit, Pak. Pupuak sawit kini bajuta sakarang. Nah, tinggalkan itu. Kini kito salasai kaji nan partamo dulu. Apa itu? Siapkan diri untuk innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Siapapun kita, di manapun berada, apo juo pangkek awak, di ma juo awak tingga, namun kamatian pasti akan makin dakek, makin dakek, makin dekat, makin dekat. Kironyo dunsanak nan hadir, tanpa disadari, karena terlenanya kita dengan dunia ini, karena indahnya dunia di pandangan mato kito, karena lamaknyo baharato banyak, indahnyo bapangkek tinggi, kito lupo bahwa malaikat sudah mendekati kita. Untuk itu, dengan adanya acara malam hari ini, pertama sekali ambo sampai di Masjid Kompak, supayo ibu-ibu, supayo apak-apak, dunsanak ambo sabalai, mako wajib siapkan diri, siapkan amal, bersihkan jiwa, bersihkan hati. Kenapa? Wakatu kito dulu tibo di dunia, Pak. Wakatu nyo alun tibo di ateh dunia, awak barasiah bana, Pak. Ndak ado badoso, ndak ado basalah, ndak ado bautang, ndak ado bajanji mungkin, ndak ado apo-apo. Partamo tibo di ateh dunia, ndak ado bernoda. Kini, Pak, kalau dicaliakan Tuhan doso awak ka awak kini, ya. Kek awak, kek awak jadi caliakan Tuhan doso. Ndak lalok mato malam lai, Pak. Tapi mujua doso tu ndak nampak. Apak liek ado badoso gati, Pak? Oh, banyak, Pak. Banyak. Pakai O ke, Pak, eh? Oh, banyak. Oh, banyak, eh. Lai pernah nampak dek Apak doso, Pak? Kalau pernah, mungkin di siko tadi, Pak. Ah, pernah nampak. Nah, jadi kini kalau banyak dosa kita, maka untuk kembali kepada Allah, Allah itu, innallaha nazifun. Allah itu suci. Allah itu bersih. Allah itu jernih. Allah tidak menerima yang kotor, Pak. Kalau kotor bagaimana? Dibakar. Dibasuah ka narako. Apo caliak, Pak? Kalau awak simpang ampek masuak narako, Pak, ndak ka talok gai masuak narako tu, Pak. Ambo yakin, ndak ado awak surang alah jo nan ka talok. Nan ka talok dipanggang. Maka oleh sebab karena itu, sebelum kita sampai ke pintu kematian, tugas kita nan barek tu ciek, Pak, maabihan doso. Kalau mambuek doso, badoso, itu biaso tu, Pak. Awak manusia badoso, biaso jo tu nyo. Baa mangko buek doso awak dek manusia? Tu manga itu urang badoso, apo tu? Kalau anda berdosa, lai ndak buliah mambao doso, mambuek doso buliah. Tu baa lo ndak ka tabuek dek Apak awak iduik di dunia mah. Baa lo awak ndak ka salah, baa lo awak ndak ka doso, baa lo awak ndak ka silap. Cuma yang bermasalah itu apa? Dunsanak kito kadang lah badoso, Pak, babao doso ko dinyo mati. Apak kok mati bisuak jan dibaok doso, tinggaan jo. Tinggaan mampek bakeh tugu tu lah. Kan ado mampek tugu je tu, ah, tinggaan je sinan bakeh tugu sawit tu. Ah, ko Pak, ko doso ambo mah, ambo ka mati lai, ndak babaok mati doh. Tapi kalau ndak awak tinggaan doso doh, Tuanku, baru jo tibo dalam kubua tu, Pak. Dalam kubua, dalam kubua pun tibo. Dalam kubua tu, Pak, yang hebat tu lah. Awak ditanyo. Nan ditanyo tu ndak vaksin tu, Pak. Kalau di bandara internasional, di Padang, iyo, ama, Jakarta, lah vaksin. Ma vaksin kah? Lai ado vaksin kau? Kalau di kubua, ndak vaksin ditanyo, Pak. Nan ditanyo, "Man rabbuka?" Sia Tuhan? Kalau kini urang Pasaman ditanyo, "Sia Tuhan?" Tantu jawab aja, Pak. Sarentaknyo, "Sia Tuhan?" Allah aja, Pak. Piti murid kubua bisa kita jawab berhubungan dengan Allah? Belum tentu bisa. Kenapa? Siapa nan bisa tu? Yang pertama sekali, Pak, urang nan manjawab Tuhan Allah, urang nan tantu di Tuhan. Kalau namo jo tantu dek awak, Pak, ambo raso ndak bisa jawab. Nyo beda, Pak. Tantu namo jo tantu Allah beda. Urang kalau namo Tuhan se tantu baru, Pak, ndak ado gai sumbayang ado, Pak. Sabab dicaliak sumbayang ndak sumbayang samo jo. Si anu tu ndak ado sumbayang, sumbayang nyo tu mah. Rajin bana ka masajik, bansaik di Pak dia tu. Si anu tu rajin bana sumbayang tu, ah, ndak muah kalua lului-lului PNS itu. Waden ndak sumbayang eh, tu banyak jo anak den nyo. Banyak jo bini den nyo. Manimo si gaji den nyo, kayo den nyo. Samantaro ado urang ndak sumbayang tapi kayo ko. Ndak ado sumbayang tapi banyak pitih. Ndak ado solat tapi PNS dia. Ndak ado solat, cuma aman hidupnya. Salah nilai, Bapak. Orang kalau ndak kenal dengan Allah, lahir dan batin, maka hasilnyo, Pak, sumbayang antah iyo antah indak, ya, Pak. Tapi kalau urang nan dekat dengan Allah, tahu Allah bersamanya, maka selalu dia dirikan solat limo kali semalam. Tando aja, tando urang baagamo tu, Pak, nampak mangarajokan disuruh Allah, nampak maninggakan nan dilarang Allah. Tapi di awak sabagian, maaf dunsanak ambo ya, urang Pasaman sadonyo dunsanak ambo pado umumnyo. Kadang-kadang kito salah nilai. Kalau lai tibo gampo, Pak, rami masajik, Pak. Patang ko lah dicubo lo Pasaman. Masuak Pasaman Barat juo nan kanai gampo patang ko tu, ya. Kak Jai nan salah situ tu? Pasaman. Kak Jai ko parah atau payah? Runtuah rumah sadonyo. Kalau kami di Pariaman 2009 kanai. Urang Pasaman Barat 2021 kanai. 2021 atau 2022 sih? Lah 22 yo, Pak, ya. Ah, pas gampo tibo, Pak, musibah datang, takana dinyo Allah. Pai nyo ka musajik, ka rami lagi. Beko, Pak, lah ganiang lah, lah 11, lah 14 taun, dak ado musibah tibo nyo. Ah, nyo ndak mau lah ka musajik nyo. Itulah model tipe awak baru nyo di sana. Oleh sebab karena itu, Bapak Ibu yo, jamaah Masjid Agung, jamaah Masjid Agung Simpang Ampek Pasaman Barat, kito pastikan, Pak, kito pastikan hidup kito ko hanyo untuak Allah. Karano kito sadar, Pak, lah banyak awak caliak urang nan maningga dunia, Pak, iyo ndak ado nyo baok ciek alah nyo, Pak. Ado urang siko maningga mambaok istrinyo, Pak Ji. Nyo maningga tu dibaok bini mati, ado tu. Apo nan dibaok dek urang siko, Pak? Kain putiah nyo, Pak. Kain putiah tigo lembar. Kain putiah tu kain yang paling murah harganya. Oto apo? Oto lah sato, Pak. Lah dituka oto ka Pajero tu. Maningga awak ka sakik, Pajero tu maanta awak ka Jambak, Pak. Di ma sakik umum nan gadang siko, Pak? Yo, Jambak lah. Ah, oto Pajero itam tu maanta ka rumah sakik Jambak. Karano musim Jambak, Pak, wakatu ayah Buya Hengki maningga, ya, ambo kan pai caliak ka situ. Ah, yo, kadang musim rumah sakik, Pak. Pai ka rumah sakik, jo oto mewah, Pak. Maningga awak di Jambak, maningga rumah sakik. Ndak buliah gai pulang jo oto awak tadi, Pak. Lansuang naiak oto putiah tu nyo, Pak. Pakai lampu deh, wiu, wiu, pulang, Pak. Oto mewah awak tu lah, ndak ado, ndak ado, awak mah naiak ka ateh lai. Anak awak lai, nan awak ka ma? Ka oto ambulan tabaliak tu di sana, Pak. Sampai kini tabaliak itu di sana ambulan tu, ya, Pak. Awak baco di siko, ambulan, di siko, ambulan. Asa kau tahu, Pak, asa kau tahu. Li tahu, Pak, asa kau tahu, tabaliak tu di sana, Pak. Supayo dapek dibaco dari muko, Pak. Eh? Supayo dapek dibaco dari muko. Dari muko. Ndak dari balakang baco, ya? Dari kaco spion. Ah, ya. Itu bantuaknyo urang mati. Nah, jadi apo yang kito bawa mati tu harta. Lai bisa harta dibawa mati? Bisa, Pak. Awak salamo ko banyak beda pendapat, ma harato bisa bawa mati, Tuangku? Bisa. Contoh, apa? Ambo yakin, Pak. 60% kalau awak ndak pagawai, urang Pasaman Barat ko pakai ladang sawit, Pak. Pakai ladang sawit. Ladang sawit awak ado ampek hektar, Tuangku. Ingin awak mambawa mati, wakafkan sahektar ka pondok pesantren. Di ma pesantren dakek siko, Binaga kah? Atau di ma namo ko, di Sasak kah? Di Kapa kah? Atau di Kinali kah? Mau bangun pondok pesantren di Kinali, silakan wakafkan. Tuangku, ah, namo tu di pondok Tuangku kini, ambo butuh lokal 10 lokal. Ah, ko ladang sawit ambo sahektar, Tuangku. Ambo wakafkan. Ah, tiok sakali 20 hari, panen sawit sahektar tu saton 3 juta pitih, mulakeh pesantren. Salamo lai dipapaatkan juo dek urang, dek masih di pondok pesantren, dek anak yatim, fisabilillah. Salamo itu anda maningga dunia akan manarimo pahala yang mangalir. 4 hektar sawit awak, Bapak Ibu, sahektar wakafkan. Nan 3 hektar ko, Pak, ndak ado manfaat ka awak, Pak. Tapi nan sahektar awak wakafkan ko, Pak, manfaat sampai kiamat, Pak. Tapi kadang-kadang awak iko lu namuah manarimo jo palaksanaan. Kalau jo ati, picayo urang sadonyo. Wak wakafkan tanah ka masjid, wak wakafkan ladang ka pondok pesantren. Lai manarimo dek kayo ko? Lai. Cuma apo yang alun nunggu? Yang alun palaksanaan. Lun talok dek awak lai, 4 hektar sawit awak, ka awak wakafkan sahektar lun talok dek awak. Cubo di Tuangku bana. Cubo Tuangku Muhammad Arif. Talok dek Tuangku bawakafkan sawit. Agiahlah ambo sawit 5 hektar, Pak. Langsuang bawakafkan sahektar. Iyo, kini ambo lo punyo sawit di Pasaman ko, Pak. Kok ado urang nan ma, Tuangku di ma mambangun. Ambo bangun pesantren di Kinali, Pasa Kampuang Dalam. Oh, di Pasa Kinali tu lakangnyo saketek ko dalam. Mambangun toko studio, angko sawit 5 hektar, ambiak tu angko, ambo wakafan sahektar lansuang, Pak. Tu tuangku tu tele kami agiah lo tuangku dulu mah. Ndak, ndak lah usah agiah. Cuma minimal, indaklah kalau mawakafkan sahektar, minimal Bapak Ibu baniaik anak awak dimasuakan ka pesantren. Kini awak mungkin samo sadarnyo, Pak. Ndak di Pariaman ko, ndak di Pasaman ko doh, Pak. Ndak di Pariaman doh, Pak. Ndak di Padang Bukittinggi doh, Pak. Di Sumatera Barat, nan langka tu kini ulama. Ka puaso ari, Pak, payah mancari imam, Pak. Masusun jadwal masjid ko payah, sia ustaz, ustaz, sia. Kadang kalau pai wak ka kampuang-kampuang tu, Pak, mau pisang samacam kureh, pai wak ka situ, Pak, kadang untuak imam tarawih ndak ado doh, Pak. Maningga urang, Pak, untuak mandoa manujuah ari sajo, Pak, ndak ado imam khatib doh, Pak. Awak tamaik anak awak sekolah, awak bapacu ka sekolah umum, sekolah kejuruan. Baa anak awak ko nanti bisa jadi polisi, jadi tantara, jadi pengusaha, jadi urang kayo. Awak ndak pernah mikirkan, kalau maningga nanti, kalau datang anak ambo, lai bisa jadi imam Masjid Agung, bisakah nyo baco khutbah, bisakah nyo beragama? Kito ndak pernah mikirkan itu. Nan kito pikian, kok gadang nyo jadi anak nanti. Ndak pernah awak pikia, Bapak Ibu, kok gadang anak awak, lai bisa nyo maaja Quran. Sari itu nyo pikia, Ustaz. Maka oleh karena itu, maka pertama sekali yang harus Bapak harus sampaikan kepada Ustaz, bahwa inilah, bahwa iduik ka batuka jo mati, Ustaz, dunia ka batuka jo akhirat. Nah, apo yang kito siapkan? Nan partamo sakali, Bapak Ibu, kito ingek dulu. Mati itu bahaso Pasaman ko, Pak. Ambo raso mungkin samo jo Pariaman yo, Pak. Kalau di Pariaman, mati itu bahasonyo pulang kampuang, Pak. Kalau di Pariaman, lah pulang si anu je. Jadi, dengan berkata ini, ternyata kampuang kito ndak di Pasaman Barat, Pak. Kampuang kito ndak di Batang Lingkir, Pak. Kampuang kito ndak di Batang Saman, Pak. Kampuang kito ndak di Nali, Pak. Kampuang kito ndak di Kajai, Pak. Kampuang kito ndak Sasak, Pak. Kampuang kito ndak Sungai Awu, Pak. Peti awak kampuang di ma? Sungai Awu, yo. Yo, pulang. Malam bilo ka situ, Pak? Malam Sinain. Hah? Lah saminggu atau sakali sabulan, Pak Bupati Haji Ilham Suwardi itu urang siko, Pak, ya. Oh, kiro-kiro ado 50 kilo lah dari siko, lebih kurang lah, kan? Luruih sajo, Pak. Ndak itu kampuang urang tu. Tu mah kampuang urang tu, ndak Pariaman, ndak Pasaman, ndak Bukittinggi, tidak. Kampuang kita di mana? Kampuang kita adalah wa bil akhirati hum yu. Itu kampuang awak sabananyo, Pak. Akhirat. Jadi, kalau ado urang maningga dunia, pulang kampuang namo itu, Pak. Kalau pulang kampuang tu, Pak, bajalan babuah batih, malenggang babuah. Tu bahaso awak Minang tu, Pak. Kalau bajalan babuah batih, kalau malenggang babuah tangan. Cubolah dicaliak dek Apak, pulang urang dari Medan, a dibaok Apak dek Apak. Apo, Mak? Mangabi ka Ambon, dak ka Ambon gitu. Dari Medan. Salak batua. Kalau pulang dari Pakanbaru, a dibaok, Bang? Naneh. Naneh. Kalau pulang dari Jakarta, a dibaok, Pak? Dodol. Dodol. Pulang di Padang, a dibaok? Lingkuang. Pulang wak di dunia ka akhirat, a wak baok? Lamang. Lamang ado, Pak. Lamang. Manga ka lamang je lah, biasa. Nah, lamang. Amal. Tasasal lamang. Lamang tu 7 hari, Pak. Ayo, ya, maulud Nabi, yo, lamang. Tapi kalau mati, tak. Pasti, Pak. Kita bawa amal soleh. Sampai terus sampai hari ini, sampai detik ini, sampai puluah, 50 tahun, 60 tahun, bahkan 62 tahun, Pak. Sampai hari ini, Pak, awak tetap Awak lah umrah tahun patangko tangko, antah tarimo, antah indak. Awak lah bawakaf, awak lah solat, awak lah bapuaso, sudah pernah baca Quran, sudah salawatan, sudah semua ibadah itu, Bapak Ibu. Tapi laikah ditarimo dek Allah atau tidak? Sampai hari ini kito ndak tahu doh, Pak. Antah lai ditarimo magarik tadi, antah indak. Pak, lai sumbayang magarik tadi, Pak? Sumbayang magarik. Aniang je. Ndak ado sumbayang magarik ni doh. Lain. Tu baa aniang je? Sumbayang Isya di siko. Tadi aniang je. Mangango je. Lai, Pak, sumbayang tadi? Lain. Ah, sumbayang Isya. Isya, magarik. Oh. Ah, lai ditarimo dek Tuhan tadi. Ah, antahlah tu, ah. Ah, tu dia. Ndak tahu ke Yerusalem. Baiak buku, baiak labai, baiak laki, baiak ustaz. Antah ditarimo atau indak, itu hak Allah. Kalau doso pasti tarimo, Pak. Nyo beda, Pak. Kalau ibadah banyak saraik ka tarimo, Pak. Sumbayang saraik limo dulu. Apo saraik sumbayang tu, Ngku? Limo. Partamo, nutuik aurat, suci daripado hadas kecil, hadas besar, dan suci daripado najis. Madok kiblat, manutuik aurat, kenal dengan wakatu. Baru saraik sumbayang baru tu. Lah tarimo tu, alun lai, Pak. Tambah 13 rukun sumbayang. Lah cukuik rukun 13, rukun solat 13. Saraik sumbayang limo. 13 tambah limo bara? Ndak jo tantu deh. Apak dek apak gini kan? 13 tambah limo. 18. Ah, tu makasih, Pak. Lah, lai takana. 18. Alah cukuik tigo, limo tambah 13 lah. Alah 18 lah. Sudah dek awak sado tu pulang. Assalamualaikum, assalamualaikum, salasai. Alah tarimo sumbayang, alun lai, Pak. Tingga ciek lai. Lai karano Allah apo indak? Ah, tu lai, Pak. Baa kok ka masajik nah, Pak, sumbayang kini, Pak? Ambo ko kalah babaliak gai di Makkah dek Tuanku ko. Kalau ndak ka masajik, ambo apo kecek urang kaliliang beko. Tu sumbayang ndak tarimo tu, Pak. Urang ka bahaji ka ma? Coba ka bahaji. Ndak pai ka masajik, ah, kecek urang sumbayang di rumah. Maka sumbayang ndak karano Allah, kenapa? Karano lah haji. Dek nyo lah naiak haji, tu ko sumbayang lai. Arti kecek Tuhan, kalau ndak naiak haji, ang ndak sumbayang, karano ndak. Maka nan karano Allah tu sabananyo baa tu? Nan karano Allah tu baa sumbayang nan karano Allah itu? Kalau sumbayang karano Allah, artinyo sumbayang dengan Allah. Apolai paham kini ado nan baru, pi pasaman baru ko talah dapek, tahu, Bapak Ibu. Ado kini paham nan sangaik panik lo mikia, Pak. Tuhan tu kato di ateh langik tingga. Dalilnyo Quran, surat Toha. Allah itu istawa alal arsy, summa istawa alal arsy. Ar-Rahmanu alal arsy istawa. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard wa ma bainahuma wa ma tahta sara. Allah Ar-Rahmanu alal arsy istawa. Ar-Rahman, Allah istawa di ateh aras. Kecek Allah duduak di ateh aras. Tu jauah Allah. Samantaro Allah mangaji di dunia ini, Pak. Allah tu bersamamu di mana saja kamu berada. Kini awak di Pasaman Barat, ado Allah siko, Bapak Ibu? Ibu jaweklah, pado lalok ibu lai. Mamak lai nampak ambo? Lai ngarati ibu baso ambo tu taro? Ndak baa ndak baso Indonesia tu kan? Oi, kini awak di masajik ado Allah siko. Beko awak ka rumah awak, ado Allah di rumah awak. Dah tu awak pai ka Pariaman tampek ambo, ado Allah Pariaman. Tu kaja tu mangecek di ateh langik, baa kok